ant agus deic. Tá ant agus deic ar bhirt cóclúteach agus atá ag obair ar an talafís sa bhreatain. Bhí cuid mhór ról na acu ó thuaidh siad os cóir an camera ar dús sa chláir de Fáistí Baker Grove. Rugadh Anthony McPartlin agus Declan Joseph Oliver Donnelly in Newcastle Assassina sa bhliain 1975. Díri go maiile mar aisteoirí agus ar ranithe comaiile bheith chur a láthair cuid mhór chláir talafíse. Mar a bhfuil siad le chéile. Ní raibh aithne ag ant agus deic ar a chéile, go dtí gur bhfuil siad le chéile ar Baker Grove. Bhí an chláir suite in Newcastle Assassina agus fuair an bhirteach i páirt mar aisteoirí. Díri siad ina garde agus iad ag obair le chéile os cóir an chamara. Ó ranithe, PJ agus Duncan na hanim na hafaí ar a good character in Baker Grove, agus ba iad sin na hanim na a dúsáid siad nuair a thosaigh siad ag ceol. Díri go maiile ag ceol fásta. Sular stad siad den ceol, rinn siad trí glugas go le chéile, agus bhí rathart mhór orthu. Bhí ag éirí go maiile ar dús, ach de réir a chéile, bhí níos lú daoine ag ceannach a gcuid dúgascí. Bhí Jerry ag teacla na seall mar a ranithe. D'ag siad PJ agus Duncan in inné, agus thosaigh siad ar an aim na cearta, ant agus deic a úsáid de réis. Inné a bheith ina an na ranithe, bhí sé Jackar ag an bhirt obair a ail. Thocraigh siad ar gáil go London, agus thuaidh siad a chonaí sa teach céarna. Bur siad obair ag Johnny Clark Grinn de Fáistí agus ina dhé sin fuair siad a gláir hían ar Channel 4. Fuair siad deis na ibre a réis, agus bhain siad clú amach daoibh hían. As a bheith granmhar, agus bhí gach cosúlachtar an scéal go raibh dúil ag na daoine iontu. Tá ant agus deic inné bheith obair ar na príomh-seanal talafíse a lig sa bhreatain. Tá cuid mhór chláir deanta acu don BBC agus do Channel 4. Ach sé ITV a daitheann an commas mór a bhí iontu, agus rinn siad conraí lá in 1998. Cur daoine aithne orthu mar sin trína gcuid chláir, Pop Idol agus I'm a Celebrity Get Me Out of Here. Tá dúil ag daoine iontu, nó bíonn siad ar a suamhneas os cóir an chamara agus granmhar. Ar shiúil ón talafís. Tá an bhirt seo ar an talafís chun minic agus go síolfad duine nach méid am acu do rud ar béala, ach tá dúil mhór acu sa sport. Is smáile a bheith imirt golf le chéile, agus is sé an caithfeimseir is fearr lá na bheith leanúint Newcastle United. Tá siad an-bhráidú las Newcastle, agus téann siad abhaile an sin cominic agus a higlá. Bhí siad ina gcónaí sa teach amháin go dtí gur fós ant in 2000 agus a sé, ba é deic a bhí ag seasamh leis ag an bhainais. Maidir le deic, d'ag sé an chalí na bhí aige, Clár Buckfield an taisteúir a bhí in 2.4 children in 2000 agus a 3. Go dé an céad céim eile ag ant agus deic. Nílas, ach teaglann a bheith cinse de go mbeidh siad ag obair le chéile mar bhirt ar an talafís go cion a bhfad. Céhiad, dat a brethe. Ant, 8 lá déag de bhí na saona 1975. Deic, an 2 lás bhí de bhí van an nóir 1975. Carabasiad, as Newcastle Sassana don bhirt acu. An naim na cearta, Anthony McPartlin agus Declan Joseph Oliver Donnelly. An céad obair a bhí acu, aisteoirí, obair eile, ó ranithe agus leithreoirí chláir talafíse. Cardas is carde móra iad.